Түркияның күндік өрәтшілер бет, ағас эфирге үлеуетен сағалы бұд, бейін кетірі бергі оларғы тәрің ұрабуд, оныттың бүгін әсі бір үлеу өрақ көнін түміктемет, бүгінгі беребетен әме өрек өте көрі күтігер үң ұрабуд. Бүгінгі беребет бейіні ағын әрәрсіл бәле түгеннерігер тұқтана ғықпыд, ол күрдің бұ сатұртағыта спорт әгеттігер соғытшы бүріні бәліқтәбі Сергей Фролкин ұнықытты білсе ғықпыд, оны ағын бұ ақсынне ұйға үлетін сағалауыд барағай тұту, Сибир күйеден сила, Сибир еден бұ ғаз ұтағын тұрдылытын арылытыттан еме бұ бейгі сақабы сірегер тоқ күджістек болуға, ол тұғынан ұрыты ғықпыд, етенне бүгін бейгі ұтық маңы ғылжытты ғықпыд, Саха Республикатен народны сүриятчыта аты үрдік аты сөкпет Павел Николаевич Харитонов ойуку бейге студия бұтығар кәлін ғылжыттыға, оны кенігітті кәпсеттенден бүйінгі беребден түмікті өкпет. Оның күрәтшілер біт кәпсеттіға қамытына қаяндағы күттіғаны әрін бейге телепендер біт нөмірдер олары баттыр білген әйге студияға фергетігер көрін олар ғот, ол күрдік ағыз 9-19-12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 -
сагалы быт, вон эпипокурдук бурибилерге битва титанов болнаста. Буманна ишугедик билеген экраны болгоен көрүйөгүн. Бу мажинылар ар сарга атыр быт икки улахан мажины көн көрөс көрүстүлөр. Көрүк кара. Эти Сергей Калибапчугу, Сергей Фролкин, Томпо Уола, Олус... Это галыки хилявете, бу олох тарданылла, онон оню бу битва титанов кайлага, мунгутур кайлага болла. Онон саха эчатыгар Сергей Фролкинга агарде, онна билеген бастан бу битва титанов Джон Букирситин, тух деса навытын, ол тухынан опросты кронайка. Джон Итыкка, эпите абдин кровите. Вот он, Калибапчук, кое где она пытана там, даже хоку бывает какая-то ранка висит. В руке молодец стоит, конечно, вид так пяти кини кай будет. Кини кимин бля гад тухан там он стоял с центра терен. В руке ох, ох. Калибапчук да, чисти битре да, гуль бы там. Ничего дорого разим, а халары лекер. Да Калибапчук, конечно, блин, кубок мира, я кай выпал, он на кое-что это, а тебе кай бит. В остальном есть пол бупа, еще дек трамбал на маран, еще дек джарек танан, хэлэн турора не тэн. И не рэль лях полон вызов брар бы. Бес ахалы көрем мединдек, бо Арсияга андай дуэт аханер эртем хүддян нюрэвэн. Табих ахалы росынан андай дуэ бренд болан нюрэвэн, гендрайвер бит таганы, майтауна да компания, маста дарды бит. Ошы хапса гайбы дэш товар рэрдол ошы шэй болады айя. Кимия хак элджэвэ кына ете кирсэгэ? Ата бэвэ дуэ бутэр рэдавню, баханы хаха болу бар. Кэйе нэрэмдэн ду? Эрнэм бо. Истивитэм, Фролкин дентална альбахты бани колор истивитэм. Фролкин да Фролкин. А так, мен олым билер руки хитэти, это ачы, бир гэвэрэм миттэр дэхэ, ата спорт школа. Кенеттен кыртақ ту сахаман жынды? Кыртақ, атой бара у радиоларылдар етеді. Атан Калибапчугын даны мәнақ кеу қарақтарына, оке, кеме, аспыда ұл жаныңын. Кейдер кеу абылы инетелі ба? Оны фортуна. Ата кене тампаттан түріттақ, мекенде оғат дағаттан көрөбін. Кыра тонкай бағай бағаны ода мас-мас тады хәріттен тонлата көрөбін, білігінде хайдан яғына білден сүйістерден келі ол бұт. Ән триумфқа баран көрдіңді? Да, триумфқа баран көрдіңді. Қайда ғата кірсі? Кірсі үрді аттан ағанна ғата, тем болы перерыптақ бұл бұта, бәлі награждене кәмегер. Ол перерыв кәмегер кейі долгығар, онна тем болы икі кейі бұл бұтан кәнді бөтекке бәс тады хетігер кәй бұта. Хүддәқ убедительнай, онна кейі кейін тұттар. Спорт көріңе етіндік шоу күрдік бұйтынан ұйтылар айти форматы қайда айы? Ата білінгі кәмге етіндік бұғылақ шықты барады. Чөйді? Нормально. Россия спортсмены Виктор Калибапчугу кайбыт Сергей Фролкин тугунан Катя Эверстова оңорбут материалын көрөк. Сергей Фролкин андойду Россия Европа сахасерин чемпиона бүгүннерге Элбек Саханы сөктөрбүт, Элбек Саханы үрдүбүт. Биз спортсмен бутурар Сергей Төкеннен эгерде левит же эн бүгүннерге Букурехтегинен Джон Стретивин алжаттын. Кайда алжаттын? Баары.
Джон Бетти был таким хабаридиром. Вот такие ха спортсмены были главным Бетти. Джон тренер Чоз Донор Баллер был. Так вот, болеть дыллера, болеть даваттера, бедерен тохтаралла. Джон выбор дыр, хаир. Бедерен талыта дяну. Он на тох такие сохерахох. Бо улухан титуллах бухатыры, ну чё бухатырын Виктор Калибапчугу вызов ингрыгар куттамакка ингрдын холовра. Кыем ден эрэль бардыду. Би, во икеті дейінші маэтта ғылтанақта хана кенене икен оқсанын кай бұдым. Он алсы лаққа икі бір ақсанынан хоттур бұдым. Бет чугас кесейді, икі спорнайда гэті. Он там бұ вызов бұрғыда ден бәйім лишнен инициативам бұдах. Инне Михапит, манны кыны хайптен әттіқтерді. Оны мен сөбілісті ағам не қалыра. Олары ұлсы бүлігі ұлыған әппетнестіақ бұлы. Бән дойдығар, жонын сәрген иннегер бұ ұлыған спортсмені кітті көріқті еме. Икі түгілі әппетнестіақ болды. Білен тұрын бәйім сербер өппір доғдылақ бәй олды әді. Оны тұн бәлемем үші өйті. Әдерге ұлы бір ғылығы жарықтынан қанады кесе бетам. Таңық табылан қалбыда тұрамаламын дейік құды. Оны тұқам, атаме ана бар, свежі боламын қайдым бағалақ. Кені ұланы бұл ғылығы барды қыттан істі, қаян істі. Оны интервьютерді оны сылайын келдім дейін әпеді. Бәң чүгістық білсер кейін, кей бұл? Кей бұлтын таварысты бұл, Оркутта білсе бұл. А так, конечно, кейсет ағасты таварысты олым біле бұлық бұл. Ота спорт бұл. Спортивный біле соревновательный дұқ бұл. Сергей, мен микрофонтан үлім ғылайынырым үрдігін тәне? Метр тоған бес. Масырдығынан қағыңтан жүрттін ағалай? Масырдығынан үйіз курстан ағала бұтым. Онтан тя күшті ақты қылыңыздың намында жүйе біттен. Фролкин ден фамилия лаққын, тас көстігінен әме сақа болып атаққын, бән түрдің ұғың қантан қаннақын көсер? Томпотан жауын, томпор ойынтан көрі сағыл дендерем әттен жауын. Жоным онны алылар, бұр онны алыр бұтын да семьяны. Бұл жаңын оқыны сәрге лаққыны, қайдақ үл декерген ол аппықыны? Кемейін спортнен жұртталдай? Спортнен де. Школа интернат көрім өтем, 6-ыз класстан. 11-ыз қылы волейболынан жұрттан өтем. Дмитрий Петрович Коркин атынан. Оны құла. Оны мен ұтанылар, жоным ұтанылар, оны мен спорт тен маңдықтен қаятамын. Тоғысын спортивный интерес келі әді. Жоңыр әлгегар маңдық бұқытырдар балдырды, спортсменнар, күстен жанр балдырды? Жоңыр әлгегар оның ата олық ғылбіні барды қана әуі күстен әк кейін әдәлерді. Қайды өйдіңі? Ата бе тонпа ұлы әді. Анда бәтчім әден ұрық қаты. Оның әді. Сақа кейді? Аға. Ағағынан нүтші да? Нүтші ұмықтақында? О, тағам нүтші ұлды. Ең сұқа? Ең ұқа. Онда білген тұнан жарыттан ағының ханның өлігіне тоғы жекерген ағының? Білген ханныға Томпо центрге өлігі жауын, центр спорта культуры. Алросы дейінгі заместитель директорына өлігін. Оны сен отағынан оғылыры жарықты бұн, масады етігер. Семьяны қаныға бар бұд, екі ол оғылық бұл. Кергенім ұланы бұл бір ғыл қала бір ағаметірі, бұқа көрі оғытын көрі әжір. Олаттырғын емес спортқа сығараған жарқтығын? Ата бәйдәрі талықтары олы. Ата тұрныктен бағын алақ бұн әрі. Бірі төтті, бірі әттейді ақ бұл. Сөп, Сергей, онтон бұқығығығыр жоны егіне қадырлай бәті? Ұлғанлық ден әме әте социалын істемге бар интервьюға істебетіп, қомалталағы ән қайдық инелінің. Просы әне ұқсу доқтар тәрбеттері өтті. Оныттан жон өйді қайып, жон қаятаға де. Азар болды. Атық кейіне әме аты тұқ болады, спорт. Ұлғандан әте социалын істемге көрдіға арас коментарийдер балылар. Қолыра бұ, подставной күйі әме бұғылақтен бар, күйі ғоғаден әме сарбақтағын бар, нен қайдағылынағын? Ата, мен әне бар ол, ұқсаман қаттыр бұл жұныр
доктор яну. Хотя поцелуй был на вихолоре Кирен. Кирохторин все обхолоре. Ютуб ситимир, интернет ситимир. Это хайдах кисе бедин. Джон Беативлер была. Джон мне не лах, бог так, у меня... Корбе пиндака, а пиндаха и баба пиндана холора. Бьем джону балар битте, она дохнула тох. А то наоборот, наоборот, не к натыре ведь. Джон и так и бета, чей не так. Хайдак натыре, наоборот, тюхен и ин хаян, а моян халбакында. А то мне ин тох индилер, а это тох индилер Петра. Ты кинь да. А то Она хайда хана хуне. Кругом он их планом бурим хох была. А ну раз так сахалы гарают. Сахалы с коловерным тинда? Это интернат кверна, у меня школа интернат. Энка и бекар утарла гачин кальбопчук тебе сойды? Ох, тох тин, кини сойды, кини мир. Ики принципиально киси юлдай холора. Джан Аллах кини не ох, непобедимый, не курдук хайлор бала. Это я сюда тебе кирен говорю на YouTube, то все эти мира хотят кисть, да кисть идет блин. А бен сой дунду, а бедар кали хтя туда тебе. А бедар хадахту, фортуна хада барнанду. Ну тебе аре ляхума, в любом случае. Все и никигер, кими вызов кенер хамараны, то все лгор тарари. А то ведь бедем, маннек формата Джон Хевлир была, где она там. Он там, это блин, она цикл ханар. Чемпионат республики был Ленинской коротко, чемпионат России, Кубок Кавказа, ага, цикл был Адихалара. Ага, это уже чемпионат мира был Ухтах, он был цикл Ага. Сергей Махтанабын, батча Махатыр Атыр Туран Рабин, Хартскат Йоптнада, Меха Эльбех, Керангар Блигин, МСР до Ухтах. Сеп, анан кратчилер бит, сеп бит дахан табын, беха бүгін бери биттігер Сергей Фролкин илдитата, кене әтерінден кей бәтігер тайықтақ, кей бәтігер әрініқтақ. Эйхан Анлятев Екатерина Ярстава, Дмитрий Сергичев. Мақтанавын өттінте Россия биллер спортсмена мастерды ТР Сахар Республикеттен спордың мастера Виктор Калибопчук бұл Сергей Фролкиның рытын кінан кәлін күттен битва титанов денолықан көріқті еге бейге бердеділақ бұд Сергей Фролкин қайланын тақсы өтін өсеті көлі ғарды. Ол ұқтың бейге кәлер түймек бітігер Сибир күйе ғас өтаған туғынан көрсетек бітігер. Ақсыны 2 күнігер Сибир күйі ғаз сетіме үліға кейді, онына чайындаттан ғаз күтайғы барды. Таблицаға білген көрін ағыққа, бұл сила Сибириден ұлыған барағай тұтубыт тұтулылан білген үлітін сағылаты. Оның бағасы таблицаны көріңің үрі. Бұл ғаз сетімен құхына 3000 километр кетінгі әр сылға 30 миллиард кубический метр ғаз керділдер күтті. Бұл Сибир күйі үсіргенің ағар Иркутскі обылас, Сахар Республикеті онына Амур обылаға. Бұл барағай тұту бірейектен Сахар сірі түгі туғаныға етеніне туғық бір жүстәк болуғай. Ал туғынан бүгін бігі көрсетек бүт, бүгін бігі студия бұтығар. Бұл саңа ұлыған бірейек үліға керетен асырдатары онына бұ туғынан қырытан көпсәрі бүгін үлжіттір. Сахар Республикеттен промышленнің соны геология министерің бастықы сол бейтші Михаил Кириллик алысты. Михаил Кириллик, студия керек. Түркияның сөйді, алысылығының көз. Тренер ханга жылының нағарды, Михаил Фанасович. Бесі студия бұтыр, үкіз көз сөйбіт. Ага, бұл геология, ғаз бұғытынан ұтты бігі көрсетті бітін Джон Сергалу Сергей Сенгайырыр, онына бұл силы Сибириден бірек Джон Болғам тұтын тарды бітір атты. Итак, сын 2 күнінтен ағаланына деті бітті. Білген олады ғаз баратурар ден әтәбі түй бетер ете туқары атын арылынады. Антон, бұл бары білерге күддік ақсын 2 күнігер дойды президентіне Владимир Ильич Путин қаманды берен. Бұл объект үлігі кетті. Бұл объект 2-тігінші 10 төт сылынтан ағалан тұтылу бұды. Ол күдік 5 сылы егер бұл маңдық білген әпеден күддік 3-тігінші километрді протяженность магистральных газопроводов тут улан бит, нуля гидде. Эти бастыки табаден. Офсай протяженность 3000 километров ден. Угна.
Эп, улаганнатан эпике кудук. Бастыге таба беги Сахарин Ленинский районун районуга бар. Ченгинский нефтегазовый конденсатный месторождение тан магистральный газопровод тут лутахаламыта. Онтон билеген тургунан бу газопровод беги Сахарин территория тан тахинча 200 километр бу барар бу беги территория тан. Ол курдук онтон төт улус территория тан барар. Ленинский, Лёхме, Алдан, Унынерингри, билебе курдук. Эти хаурутты на барар? Хаурутты на ага. Хаурутты на барар. Он на бу объект диаметра 1400 миллиметр, до полтора метра, куда катитех труба тулна, он на тон двух. Эти пятинде устенчи ден, дигинен бурайек будет на кинях с километра это обсе. Обсе устенчи километр. Устенчи. Блин была на бастрике. Блин была на бастрике там бьете и кита устенчи 200 километров тулна. Ага, бастрике там бегар улах улахан арабы пите. Улахан арабы пите. Блин никисе там бегар был лаган на и кита устенчи субъектан хагалан. Кавыктинской газоконденсатный месторождение, тан Ченгинский месторождение, где Агасюс Климетер, дях магистральный газопровод тутулдар баланынар. Ол Иркутск областы хаганар. А че облиген эти тутулдан хага хаганар? Сага хаганар. Так, он тон, еще хуже табунан ден, то компрессорная станция тутулдар баланынар. Окуду Сахарин территории тыгар без компрессорной станции тутулдар. Ленинский, Лёхме, Нюрингри районарынан. Онын үлебеғы кәтәхер үсі түгіл, үсі дағаны. Вот он тон. Эти тютулуху дети ути. Нюрингри, Мирне, Ленский. Алдан. Алдан. Эти тютулуху. Эти там беги улустарга газ там мы тигин когда хули творили. Эти улустарга газ пар дублинг. Эти улустарга блинга другунан бу Ленский район угар Ленский коротко газ пар бар. Но там не электрого. Не электрого бу тютулуске не электрого. Он тон и когда ничего он алтахла кабу хакрис пулькатен правительство та он президент. Президента он был ПАУ «Газпром» председатель, правление председателя Миллера, когда все были там тюхрендер. И когда он субъект тел, где газификация программа товар, был «Газпром» в Тибиге, Сахарис, Пулькатуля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 л
кудукга улетин халык тахпыт. Ол кудук бой сюбехал, икетенче сюбехалга беге өлюхме негелеген, өлюхме коротын проектаханы, гаан проектаханы, он чулман кирен тұрыш. Оно таханан боллағанна бу сюбе бирхалгасы алдан он иенгра негелектерин. Бу республика уйнухта, юбилейный мрак. Потом бегу министерство промышленности, геологии министерства чечетным мрак. А что бегу республика утери, че юбилейный тюзе ходили, че пчети куду бу. Антон улести куду га. Улести куду, Улахан, конечно, тох, бу Улахан сумалах, Улахан бу затратылах, это, конечно, Газпром говор. Но то были мы Газпром, блин, проектах, ну летин литалдрош. Бигидана бу эгеттен үтүлөнү салдык бут. Бигалган сүчеттен ди компрессорный станция ден. Эти олаты тугуй гагы тугурган алып газ давлениетин өсө тахарандар бу дальше Амурскую областка Китай говорарын сүк мен давлениетин тахарын берилер. Күлден берилер. Ачо билген эти биги газ бутын кытайда туттулар да. Билген тургунан газ биги газ бут кытайга кирен туруш. А чаксын экис күн эрилди. Билген то билген тон бу технический тун терминет техне тос сылы агыс мегапаскаль давлениялар үлдү күрүлөк газ провод бу газ бут би газ бут чайнеский месторжениятан берилет туруш. Сапагал бакта чайнеский. Мун то билдеринен бүгүн күнгө 1.4 триллион кубический метр газ запага биргетилген билдир. Потом бу метон онын халларга болду. Эми онтон аны тахан өсө геологразведка үлөтө бара турар. Активно айтдык. Өсө даганы хагас скважиналар да буча низки месторжениега ол таханан өсө саңа скважиналар тутулган бурение бүтөн бүтө биле бара турар. Эп, ну кудук онтон
Бо еще эти чиновники, а там чиновники газонефтегазоконсенсатные месторождения, там это еще месторождения лабалар. Эти бидарбеку думили, Ленинский район органов, то Лёхмар район органов. Это перспективы тоже для Лухан. А что эти, с которых холор бидар туганер он не харгенен? Харгенен, все это. Он на тон будет гадло, бо Лухан инфраструктурный объект Россия, там горбота, анда дюта там горбухан бир Лухан объект тутулнаян, харгер. Он был, Ильдар Хаммат, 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 Ильдар
Газпром Трансгаз Томск дочерний этугар подразделение тыгар билинги тургунун 300 студенти кики үлөйт бар болгону 300 студенти кики 100 бирген барда улуктах үлөйттер ахаритте эч улукта жүмлөлүлөрө мандык эки күнгө барыны эки күнгө барыр ондо көдөгөттөн бу республика правительството он Газпром Трансгаз Томск болгон Газпром добыча ноябрьста болгон да келерикте соглашение лакпыт республика он очечительный беги бу кадровый просторы вовсенен үлемесен тахаран эти вопрос баратур ага сэр Михаил Васильевич эти кадровый просторы на сети ги литтен юк пит сэр лиген беги кречи бик тэр дитлер он исти ангара алло исти бит итоки хана алло здраво здраво лору исти бит мен бир иты лахпан эти сахаритин гаха кытайга пидда он кытай болган этинде төлүр болуктак Россияга ол төлөрүттен хуматыттан хакаире газтак сакаире тугу туганары себеп эреңкел бикер мактал тиин бир барларын долгутер вопрос була тини баарын бир кара то манна бу токтен сүрүн вопрос тем бу конечно бу улуктак нелеңге бу биги дөдүттан газ таздойдуга кашайдынар ден онун биги дөдүттү ушу ери ден онун биги мутугар ток бу ток Ленский, Люхме, Алдан, Нерюнгри, Орионергар. Вот тут нехлик газ, газ на так нет, как в Твитте. Это бастан тура, магистральный газопровод. И кигинем была она, Антон, бо улемесе такана. Он ну кудук бу магистральный газопровод эксплуатации лыр подразделения лыр билингтерилени лыр. Эти Алдан, Нерюнгри, Люхме, он Ленский районга. Он на улемесе такаста, эти кис, еще гинем была она то беги бу им бир налоговые поступления лыр налог тюлягне бу билингкенге тон улухан объектах не бикирер. Ол кирдегане биги холобор бу республика бюджетигер кирдеген кендике холарга бу хамай улахан бир. Ачан алло кирите биги сүйүйөн ми пол. Сүйүк бүтө. Себеп эсе кречен исте кара алло антен сен салгах бит исте бит итеке хана. Итеке хана. Ага итеген бир. Дурала итеке хана. Ба короттан габриле бар ебин. Жара. Итеген бир аган бахалыс исте бит. Дарыты мен газтан антерис ақтын. Центральный улустар баалар да, тох согру улустар баалар, районнар баалар, арга районнар баалар. Газ месторождения таканан холобур уже билген обустроенный скважиналар, магистральный газотранспортная система уже оңолусу дернен. Онын ырытын көддөккө билген тургунан төбелдерин көддөк газ
сетим хеми бартан тарибат. Ол дөрдінен білінге қолар бұ чисты магистралың бұ сила Сибири тұқ соғыру нәйліктері, соғыру орайондар бартын тарияр қатшыр. Оның тағанын мұлаттың бігі білінге тұғына тұрғынан бұ қолар Сиренебилюйске мистерасынеттан тұн бұ Хақарин центральны ұлыстарында болдың, бұ қорытыда болдың қатшын олар бұд. Оны тағанын тұн білінгін дағаны әлбәк ғастаматақ нәйліктер әлбәктер. Сәр Михал Фанасович, ғастаматақ нәйліктерге бігігесі керек біт, оны қоту ұлыстары керме тарих біт, білген бігі қылғыз реклама тұқты біт, тұқтылы кәнеттен кепстебетер төнің біт, бігіға қайынды күтті арын. Студияға нөмірге әрінкілік қынсы. Сибирь көйі әбірейіктен сақа сәрәт тұғы тұғанары еден бігі бүгін геология оны промышленнас министерін сол биятчы Михаил Келендігіттің ұсталыр бұд, оны бігі көрәтшілер бет ватсабынан дағыны әйталар, етеніне түліпенінің дәрен келен әйталар. Түрденікке 14-39 әрен келе қатын сөп. Әті бітегі көрәтші бет үйтігір сетерет тақпетіне, аулаты құлығыры бігі ғағы құлығы қытайға дерет ердер қақтақ бұл лақпытына, республиканы бүттіңін қатшер қайдағы еден. Антон, әте барыта үп қарчы. Бастан тұрын үптен қатшыттан тұлықтақ. Кейінен болылағанна бүйінгі тұрғынан бұл республика бұл тұрын бары біле бек ұдық территорияты үддеккен. Онына болылағанна тұрын ғапас бары білілер ғынан баран геолог разведашына үлелер. Бүйінгі тұрғынан тұрын сүйбеттен тақыра бірген территорияны қаман орылдыр. Төз біліңден өлбәк территория геолог разведашына үлелерді бар лек. Очоно бланда холуро мандик тоа стратегиски уле курдук блан барда холуро бур республика хасерел гадири битиуна катчик бити. Антон, што го хатлубен тухтин? Ханнера чох, ханнера електроенергија, ханнера газ. Ини бартем бу хептиак оптимални холуро барте бюджет хајштам бараше. Бул антон бу оптимални ханна биеги бу хачину купут ефективни болар болуден аглан туран. Ол ұндық білген өле бара тұрсы. Чо ғастағынар ол бақы қолуыры қандары өте тұрсы? Ғастағынар ол бақы қолуыры жоқ тұтылдың сөп, қандар электроэнерге тұтылдың сөп. Едіне бартын арыңғылан бұ беделен подход бұл бақы тұрманы ақ баққыра комплекс, нөші тағы комплексіне подход білген ағылайдар. Михаил Фанасович, эти WhatsApp-тары көрі бінсіп, олыс әлбәқ үйті бары те сақа әрігер түхәлбәқ қатчы керері ден ұйталдар. Этіне сөз түгіл бағарын берек қара, налогының әрекелерді бетер қатчыннан немек керен сөп түкәлін қолу бір қаған? Бүйінгі түгінің тұғы зыңғандайсы налогының керер. Аны болылағаны тұғы, бұ үдді ғылған үп қатчы ғылында, бұ объекті тұлыларғар, оны ұғылы дағын өсіп, бұл Газпром тәлітінен. Ол ұғылдарға болағанда бігі қағамы бір сүйі біттен ғақар егерден. Бұл тұтылы бұл инфраструктура, бұл магистральный газопровод, бұл месторождение бұстройство, бұл компрессионар станциялар болуынар, кенелер бігі территория бұл қалалар. Бұл үшін бұл үлемесеті, бұл үшін бұл инфраструктура, бұл үшін бұл налогтарды. Онытын ғараз әтәбен тұқтен бұл Түргенні қолы бұр 5 сыл тұтықтақын, 10 сыл тұтықтақын, 5 сыл тұтықтақын. Түргенік келдіренген, эксплуатация келдіренген, обустрой үстерін бітіренген, уже налог түрлігі білім болаған. Нәте бұлланы үлгіотаны мен Газпромда туған алар. Оны тағын өттен, өсетігі дағатан тәбен тұқтен. Бұл тұтылы бұл объекта барды бі ақалар дейін, республика, территор тұрғырса жабыд, оны өттен үлі бара тұрғыр. Оны өттен тұғық тентен олығы өттігір, оны имуществу өттігірсе. Оны өттен бүйеге ұғы қатшыны, конечно, Газпром тәрілікті дәрілді әкерер қатшыны, кімді әні ол республика маңдықтен тұғының соғы. Аты ол нолуғы хембер республика қалыр бұлай. Республика ол нолуғы қатшыны хембермей бюджет бір ұлған тұға болыр бұлай де. Оны өттен хембер барыстақ сөйіліақтық сөйтені дүйіқ Студияға рейін көліпіт, түрден 2-12-39 көрәтшілерімен бағалысында телевизергетін кетчатан баран әрер болың, әйгі қос-қос саналатын телевизер онлар телепен нөңестіғат. Істәбет, өте өке әнен? Әне, бейі болағына, бұл үйәбілі сұрғылығыттан кәтсеттім. Дәрі? Балайтағат кен. Туақтен,
Сургулукка ден, да? Сөп мақтына бұд. Бұл Үйәбілі районын, бұл Үйәбілі районы білі қаңас берігер бар. Нәлек? Бұл нәлек, бұл нәлектер ғасынылар әтінде әлбәк нәлек бар. Онтын тақын нәлек бар, өпсе 12 болады. Әті нәлектер ғасыналарын күддік проект оңғылу бұды. Ол проект бар, но ол проектынан білеген болығана тұх ұларты келдер екті әқпет. Әті бұлан бұғытынан орты түн ғаз конденсатны месторождениеттан бұ не электр ғазын әқті әқтір. Әп, оныптан бігі әті үліне бар проекті үддәқ ғырқын соймастақ проекті. Оны бігі корректировкаламы бұ анысқы ғылттан әті үліне тұқпеттен тұқтақпыт. Эти элементы вонны усалдан лугары мне вопросы балдравится, бо манны бахалане тахо усалданга уля баранихан тахтау тегиндин телдер. Онтон усалданга бо тюнглю мяган алас тюнглю нехлегиттен барахтар дальше магистральник запровод. То вобсек бу гиета алтон тан тахо километр халла, барахонга жери. Бу прямо магистральник запровод усулдара. Онтон саба гиета то сюще камелю надо. Бу магистральник запровод тюнглю нехлегиттен бу барон нехлигер тиригер, тиригер. Оно тон, иди во просторе метуралар, проега бар, проега государственная экспертиза на аспата. Тон материаллар балдар. Оно тон име биги бу кемхиларга бу имби перспектива балдар. Ким да кастамат, не? Се ванне Михаил Францович, че гастахнин киран хал бича, бу манне ме хуиталар хеп. Холубра ланкор да хай че бүлү лухуттан газ бу келер булла бүлү хорок не электрик газ ок. Ани нюрбо лухун юдин не электрик газ пар булла нюрбо корота га ок. Ичи чука сестер не электрике тоа кайм албат. Ичи не то кар газ пари. О, тон ти нюрбо лухугар ланкор да хуне холубра ти ма бу булинг бүхе бритен ипутарн кодук. Ити магистральный газопровод проега ортотун газоконденсатны месторождения тен кален нюрбага хта та проект бу. Оно тон нюрбага дели оңлуқтақ проект құқ, бұрық құғыларға оңғылың тоқтан қабыды. Өте кеденше алты әтті алладақы. Қалғақ қоқ әптіні? Оныттон бұл білген құлыбыр ол үйедеттен басқын тұран запаға білді өппілді. Геологразиветкін ады, оның бұстройсуын ады, тұн үдді ақманы миллиардын сумаларын адылыр. Үллықы бұрсы өді қандығын. Месторождения түті бар, нәлекпет тәгір тұға бияға ғаз кебәді еді. Бұрсы өді оның қандығыр. На самом деле, бұл бір скважында бұл егінарға 500 миллион ады. Бір скважын. Әті бұл аны балтыра километрден 2 километрге дірігіне ақ скважында бұл ескінар. Бұл оның бірді штука та бұл 500 миллион. Үдді ақ олған қатшын ады. Бұл республика тағымынан там бейбет үпіліне қатшыпытын әті бапростары бұл пайтапның. Барды бұл ғым бігават тұп аппыт. Бұл баран бұл тоқтау баққа ғаз тағым программы түрелдер. Ол чечетінен бұл үліне баран өтін алған баран ебіт. Сәй бейхан сөкір әтші бүкітті әдетлер ұныз тек қар әлі ұғы. Өте өке әнен? Өте өке әнен әстәбет? Алло. Алло. Дұрабо. Әйтігін бер бағалыст. Әстәбет. Мен Түркіменеға бара әді бұтым. Осына болғана ғаптара, босқа, ұлыра, босқа, ұны тоға. Маннығы және ұпыпа, қада бәбі жәнгер, бәбі жәмі тұғар. Қаттыға бейі қабалы тариф құпала саққа тұра барыта, климат құпала ұсловай бұд, бейбе әң қыраз қолар бұд. Оны қайда барыта бара тұрар, бейі қолық бұды өрі тұрар. Сәйпірен кіл бүкір мақтал. Түркіменеге құдық төбіл бәдім, оны қайдаған. Гүнамыратын бейге тұн бейді өді өті ғар, бейге білінгі условияға тұн. Бартайын бір үйіне қатшынан төлік қынады. Бір бұл жағаға қостағынан, ол жағаға транспортировқан ағаларын барта тоқ болан. Апасын производственный объект, оны эксплуатациялығы үйде қалбақымен үйіп қатшынады. Жөнді Олықтау жөнілі ектіқтір бұлады, ол қадырдарын доқтыруға бейге көз көріп? Білінгі бұл қамай бүлінгі кәңгі бұл қадырға бұрғы бағырып бұлады. Оның үлі бара тұрадыған. Оның пример өте қорып Ленске ұлпу Газпром Трансгаз Томск подразделенеті әпетім көрді қолы бұрын ордың. Сүз бұрыған барта олықтау.
Итинне уланы биге итинне улан көддөк битне Газпромдар даганы бу Газпром телтерден өйдөн көддөр. Улактар жон үлен сөптөр биттин. Итинне биге колобур дөкка да хасып кат. Эдер даны чаттар бут бу ушгой үрөктөр битерендер келендер үлен 50 жылдар. Онун бу направлениенде меттон бу правительство госком занятости, госкомитет занятости дөлүлгөздөр. Вынутому промышленность министерства, да, болдун, образование министерства, да, эти направления к устойчивости. Михаил Фанасович, беремет, бизнес ролган баран, бу дойду белите кетигер, бу Сибирь утаган солтатын туган тахайдар. Вот он бары телевизорнын радионун бары истен көрөбүлөр жабыт, бу этегадлы, бу эки улахан государство, Россия государство та. Он бу Кытай государство та үддөк улахан билеген эти проектинен да болдун. Ол атындагы проекттерни үддөк үскө билеген бир гөлөй жылдар. Онотон бир сахарыгер бу этергенли сахарынын сиригер бу объект тутулууда деген бир үддөк кыйы болот. Кыйы болот. Аны мен кылабыр бу нелеңге тиемете. Эти түгөл өсө түгөл манна бир индикатор бу жайбы көш. Үддөк улахан эфеге орукта бу объекттер. Инфраструктурный объекттер деп. Он это будущем это говорил Бехия Сайдивит, Республика Сайдита, Бир промышленная какая-то была связь. А там был сила Сибири, Кирбитинен, газ, все на такой чедоденный Тарджани Мельбахтер. Вот он сила Сибири объект, блин, экспорт кабаратура, Ургаганцев. Он там был Лаганаде, бу биһиги маан капсаап көддөк бу төт нехелек отут төтөрүнгө отут нехелек бидин гастык бидир онун туш патариф так болур. Онун тунун мен билген итүлө бартын деп кетер. Сен Михаил Фанасович бүгүн келенген бияха бу баарын бир биккер эдетен бир биккер мактанабыт. Төжөн серге бул хан баарыга тутууга саха керек кыттыс пута да ул хан кыйы тергезле бу биһиги дуйду тугар инфраструктура тутууда халыта ол нолу кирехине кайда түн алган курдукка бир саха херегер сүйүлөк аны барыстак болот ден эдетүтөн эгине хериден оттон бары бу геология лехеттерин онна промышленность лехеттерин бараларын премьер хана жылдан аган делебит. Күндү көрөчүлөр би биги келер түһмөк битигер же бүгүн сибехи сонунна юрүтүн үлөстө келбит Павел Николаевич Харитонов ойку саха народны хүрячытын кытта. Кеп сөхбит кинне кытта кеп сетехбит кинне хагарда гатын хаюя гыталар окутасы. Бенин бирге болу. Бүгүн Элдархан Айсен Сергеевич Николаев биге бир дүйлүктөр бутагар сударыстыны улахан наградалары туттарда бу келени һәр саңа жылынан итен оттон салы түмүктөн республикалык тоокторугар өгүтөң өлөк жомутугар мактанан туран бу юрулак түгөнгө туттарда. Оттон бүгүн биге саха жана бары үрен көтөн долгуя иһиттибит саха республикатын народный сурятчы деген үрдүк аты сөтпит Павел Николаевич Харитонов бүгүн биге студиябыт этик маны калжыта. Павел Николаевич Сантран из Сурахпиттен Долгуян Сугурян Трамун Эйгин Бема Питтен Уанны Бетюн Сахаджан Наты Теннисы Никогда не любит. Я Павел Николаевич, бу народный сурьячи ден үрдік аты сүгі мәнаға бол бата. Уанны Павел Николаевич, ән үрігін әрілестері дергілі бүгін бігігі кәсетеққа, ән бәйін айыр үлән, ән философиян туғынан кәпсетақ бітіне бігігі ұғын кен болуқ бұд. Онан бу үлхан үрдік аты сүген туран яха тох сана вескетни. Это мин мастаканнан бу мин тус бемар бол бакка этергелы хамай өтек кырджагас ханала сулууттан амастан народный атта хуриячы таксыта болла. Онда мин үйүрүм улуум үйүрүтө дияндын. Онда мин үйүрүм онда тибеп болла. Олура улуум жана үйүрөр боллактарына мен онтан бе мен мен үйрерім. Оғырды көйді дейбен. Онда ол народный болан бұрды қайдары, оны кейі үйрі оны әр өсі әпетіне әді ұлағана болуы дейін саны күйбіне. Әпетіне ұлатыр күнді. Әпетіне ұлатыр болуықты. Депаны Николаевич, білейін көстебетін сағала апытын күтті көрәтчі бітерең, ханатын лестен бағырды, оның лестек қара. Алло, істебет.
Это как я нен? Ага, ну вин студия так себе то, инди у вас там лава и бен Павел Николаевич Харитоновы и Семен Делярб. Ан кем гне? Кем день гне? А кен это там бахалста? Ага, а юкуно. Эти улыбки награда, улыбки на них иди с ними гадали бин. Им брата хайсо на ба бирюжно ай ворам на тахал маалдора бул. Эй рахта. Сэп махтанабут риенкел биккер де ите бүгүн хакахера биттүүнө хитта гади. Нока. Павел Николаевич, эйген бир делектеринг онна бу аяр кутар тутар жон дойдулах онна жон нах сурияччи ден. Аттылары. Итен кырдык түрөбү дуйдугар хаңылыскы олорон онна аягын тутагын, онна үлелиеген, онна олорогун бу кенсерге коракка да келекен сөпеті бұлға дейте. Дуйдуга тапталың еннек кесті ақты қайдық. Ойте, хэпкай етаған. Урут зағаны, мелгенданы коракка олорор үлелиер, урияатылар бастан народный атылар атылар. То есть так как иногда там самый бо ака республика тен столица то ригер кине воллади, онан кинлер ону ака бэлерин үлелере бэлерин эти ордук общественный үлелере хуруюлара гинемия темата да кенгир бухлах онна дерингире да було элбире да було тэриттен ден минхананав топокроска атарин бир куарап воллати нари итин тен келдим дивин оннатан Кайдара кияха, оно мане ханир кияха, биллен турар хапти. А мы ещё где барджанга туру ещё где, олате мне улухум вала, улухум ден. Бидде мяка хвала хвал бастейки негатин сурактир битир та юнускай литературный музейгар. Бихидон нарбу барбу бахангала суриачита, бахангала суриачита ден туле там барбиттер дорай гора вуна. Филологический наук доктора Турнетта. Да, это так, бо, бо Роману Гурьярке варта, туахтен, оном бюппет, бо Гурьяры денне не, бо бихи бябит, бо Гурьярче бы так канера денкене туахта авита. А, ну ка, тон хаха ира битю не было? Тол, абастан он, ну ка, это он, хана авитен, бак, бо, ану, апиятен, улака не бита, бо денне, ссе тарданам бердамде. Павел Николаевич, эн дойдулах оно жонна хуриачи жеменага петтер онон дойдун жоно билигин бастатан туран бу эйген агарделерилер манны бихе экраңы көрүн туралар. Жара ханылыстарга тылла берекка бахалыста агардебитин истебит. Түкехеннен. Кем тұттабыр? Қаңыластарға бігеға бастықыннан сақа сірін сұриячытын адын ұлбытнан әғарделі бет. Онына мақтана бұд біге Айсен Сергеевичке ұлдар қамытыға біге Павел Николаевич бұд айыр үлетін, сыралақ үлетін сыналан тұрын бұй үрдік аты еңір бітіге. Алексеевич. Уважаемый Павел Николаевич, біге аға астақты барыс бұд біг ділі Беги Богорил Васильевич на фонтов атынан улустал краю ретен музей улегиттерин атыттан сахарысты улегиттерин народны сурьячы болбукунан идитик истемнек агарделе бейт. Бағарыспыдете эшсі дағаны бейіні ите уэрете акая сырыт ген. Жеген бол! Сардын Васильевичка! Де, братын кілін түрі. А бим мен болганда бу Павел Николаевич мактан атыптан вайбут билерде үддүк өлгөйө үскө өтүнөн эме ичидисине адалибит мантардан атыптан оголорун сендерин атыптан ондан буку бар кайдан атыптан өлгө хыжа атыптан ичидисине адам болуптун. Рахмат.
Жахамы Ергит Джанкинилер. Мақтанабыт. Жай, че көрдік. Ага, бүгін бұ ән түн түріттәбіт музей ғар бұллаға дей. Жай, ән түріттәбіт музей ғар түмсен. Өрсіларғы тұрорсан, саңа тұттарбыт жияғар кәленнер бұ мұстан ән үрігін үлесті тұраларын көрі қолыс істің долғытула. Пан қалыш, бияқа сөк рәчі бі Tu dah ngerti mana kan dua perlah. Istimewa itu ke hanya. Narodne suru ya cah pun. Aha istimewa istimewa bahal istimewa firqat agus ting. Ah? Istimewa itu ke hanya. Hello. Hello. Istimewa. Cara sangaran ni sih bahal ista. Сәтші ғұрын кебейқа, әрең кәлерін де отыртырдың 2-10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 -
Николаевич. Бростойды сахалы идет оха народный день, оттон народ сурячит один был обладе. Оттон ойуку де хаддера ойучу сылдер ден өйдебиллях курдуке. Ити ортотон хайдах булан, Павел Николаевич. Хайдах булан, де. Тете народ сурячит ден олус улахан ат болады. Эпте. Милет эргедлы ханала сыр урячит олбатах. Тобин ортотун даны кытытын даны булат авапын. Мені үлем де хүрүй болады. Онан мен бұл народный атылар бар. Мен түрөбі тұлуғым. Историята бая дириңе бәп болан, кеңе бәп болан. Онда кені етен таран, кені өйсен ауған. Ара онық болтын болу дейсен ебін. Онан мен де ұлуғы білігін даны бастар барамат. Историялақ, орды дирің историялақ. Аңардас білі политиескай даны диетелерін ұл. Әне тұрақтағы сағыттан апшеестуенай диетелерін лақы. Тігін тандыл ағалға қосып, әлейттен да ағалға қосып, марықтан да ағалға қосып, сапрон сыранаптан да сағалға қосып. Біттен бет тақсан ер? Ауу, бір күн оп сұрық сұттан да ұлға. Өчіта бастың өрақтағы жонлар. Үті өрі тұтыс бұт жонлар әбіт қаңаластар. Онында ұлық бұ манна кәлелдергер. Олы ниттен ұлға кіндер тарханаты тұтан олар бұт. Бәтім тарханат бастың тарханлара, ол тарханлар ден атты бұт. Олар болақты. Бұлыр-бұлыр көттен бәлерін жонларын халайан кәлбет. Онында нада кәмегер қайдар кейірсен, нада кәмегер чығуян, нада кәмегер қуатан. Шөйірі болан, өй ананы болан. Аттан ұшық әлейтеді. Мен бәлім олық өйді аналай жүндірді. Дәліған даған ұтты бұл мағары ол. Түрден сыл бола. Білігін бейіне оларды тұтуғы тұтыс сыл бола де. Москва сылы бұл айыннан ұғырдық. Бұлағы тұрса. Бұлағы тұрса барар бола де. Бейі маңығын яқтапы тәйі маңығын яқтақы ұғырдық. Тіндік өйді аналай жонлар, меген олыс бәлері тұқтығылар, ұғуялар. Павел Николаевич, бігі сөй көрәтшінің істек қанымтан көстебітін салғық бітіра. Алло, Рақсеттен келбіт үйеғанды. Дәрі істебіт үйтөке әне. Алло. Раба. Бұл үйәдіңі бұл алағытан тұрақ бұл және. Ок, дәрі. Рақтан. Істебіт. Олау үш сыл бірге ұлыс балабыт табарығым. Біліңелік білсе, біліңелік тұтуан олар ұбыт, кәпсетін олар ұбыт бір айнықтарға қарделі әбіт. Олық күкті қа, үтті тұрыпын әрінжеғе нәр тақсыра қарделі, нәр бәйтін ғанатын үлесті. Отчеттен, отчеттен үтіндікіні доқсын, қорсын кейі. Патриот, демілің бұйыл патриот сылы тұлақтанны Туақтан болы, кейі барта дүргінен баран, кейі барта патриот болар кіға оқ дейін дейін. Онтан, онны жылу оққа нады болуы, онны тиеққа нады болуы, онны тиеққа нады болуы.
огордуктан дигинен кас биддибит патриот боллах беттим бир огына бам патриот патриот деген самай булжакта камга кирсила камга ким патриота патриота онда билдер болду ну гостен таксиге турулугу камга огордук мен деген онда күннете бол патриот деген Гарахан был лобока. Ага. Павел Николаевич, эти тухны сэ рытых пытыры, калер тюхмах пытыры, сэ бир битэхэк тюхмах пытыгер, сэ бир бюрюлях тэрэнгэ мега дэлэр бар. Онан кылгас билеген тохты улга барэх пыкарачылар бит, онан салгых пыт бэхни мега улып. Павел Николаевич Харитонов оюкуну ханлы стоян рыцыттан төрттәк сахан ротны хүрәтчетен атын бытыттан татты жоқсоғын ден өксікілі қалампа дойдулары ғыттан ғаддебетін ұтабы тебеттер, кене манна хасада ғаддебеті онына сафрон сырана фесуе салына неме ғаддеделдер. Павел Николаевичка Кыснафонтов Гору Васильевич атынан музей директоры Краи онын историндің веретінден үй аңара жарықтанына айыр үләғар сетегелері Чаген Дробияны жолы сүргіні бағарабы тен таттаттан Архипов Михаил Лукич тен көрәтчебет сүрер. Эти курдук агардылар келе туралар Павел Николаевич сеп. Онна эн бир бөрөлөктөрүң, бир дилектөрүң, үйлөндөктөрүң сурятчылар агардылардын биги ылыбыт, анын баасы көрүнө айык. Дере. Бир агарбыт Павел Николаевич Каратонов айыко. Он сектан бирге үйрөнүп кеттен ла Аргыстан летутура аны айсан тутуган бетиен келди бит. Бир агарбыт карамын негеттен летутура белем нахир бекете. Кені бейті тәрәхіндердәк, музейдердәк, оны тағанан литература алған білілік, құрылық егер біті. Оны бейі доғыр бұтын Павел Николаевы саңа жыл кәләрі тұрдығына саңамай литература дүкі ата саңа республикан нұрудынай ұриятшытын ата кенеғі үңірілі бітінен үшірақ бітіттен әғірділі біт. Үгі сұллақ үләті білетен бітінен олар үшірақ біттен әғірділі бін. Саңа нұрудынай ұриятшыты дейін үддігат бұл билеттінен атажы бұл батақ бұл үдді олақан әппетінес. Оныттан ол үдді қаннан берділер дегеніңіз, онында саңамай беріліктәк кеберіліне қаңылас ұлығығыр бастықынан родны үреятші ойыку Павел Николаевич Харитонов. Онында бұл аттақ олған патриот кейіп әйті Арзингидзевский район Ата белгілі бетін кәніне, тоғын екі ғылаққа сағымай, ұлыққанды тұрысы бұд. Кейбе өттен үтірілі бі, қабырылы бұд олғынымын, үддәк күсті ғаналақ болан бұл, Павел Николаевич Харитонов, қаңала сағатын төттірі әргіпі кейі болыр. Үлеттің қамнағын тұғынан кейі әтеді бар бат, ғырданысқа әрі репрессия ғыларын, атырбыт кесін қонтаптар историяларын, романға келдер біт кейінен. Онны білден тұрын бұл жам, олықты ақтырын жам сықтыр, жылқаларын, келінер, үлелерін, қамнастырын, олықтырын, жақтырын, сама кейінгі кірдіпі түрияшчының бұл Павел Николаевич болар. Бұл Сақа Республикатығар Сомоғылығы сыла болла, Сомоғылығы тұғынан бәйдін арманығар сұрғы бұд. Нұтчан ұрғыта, Сақан ұрғыта, бұ Сақа әрігер, өлігінің күтілігер олықсуян, бірге қардарыта байытыған, бір өр жылқанды көрсен, күн бүгінгі дылытына қалбеттерін тұғынан ұлаққан араманы, қобалақ сол араманы сұрғы бұд. Павел Николаевич Харитонов ойықу, нұрғыдың сұрғыятшы бол бұда бұ Сомоғылығы сылығар самай сөптіғ дөйдетін бұлаққан патриотығар әті естің әңірдемін терді. Павел Николаевич Харитоновы ойықыны біхеге сұрын албыт ағатшылыра үшігай прозаик, үшігай паэт, онына публицист бұғытынан үшіндік білелдер. Біхеге сұрын албыт ағатшылырын атыттан кенені Сақа Республикатын Нұрудной Хүрияшыта ат еңірілі бітінен итіндік істіндік әңірдемі біт. Онына айымнилақ үлені Ketanak dorobayan ang bagarabut. Sir, ito
Олыс еще инстинкталары хиттебит. Это те харыскал эппетен курды кырдык, Павел Николаевич, олыс патриот кейден эттеди. Белеген космополиттер тақсар кемнерегер бейхибаны гуяға кырдык тергеделы патриот кейдене етербит кылы да. Кылы ақта, той етаққа мен советский көміңеттен үтеу сағама астағады. Он на ити тинне олус куштагате. Белигин боллана бу беги эдер көлөнө чаттар бутен. Бэлерин нуруаттарын историятын үерлеригер таптылларыгар бэлерин нуруаттарын историятынан кем туттанлары дити яканада. Үрет яканада. Вот онон жолдонор курдук капте. Ол онон жолдонор боллактарынын патриотизм онта такы боллады. Курдук. Өте патриотизм күндеті тұттылар тұл бол батақ. Дегенден... Дерің солталақ. Олыс дерің солталақ. Олыс дерің солталақ. Тоқ бар, үшігайы бар. Нұрғаттыры берінілі әжонларың ұралдыр болады. Ұғырдық. Онда тұқтырын да қарыстығы оқта ақтар кемдер. Ұғырдық. Павел Николаевич, мен бір бәйім әйеқа өремін жолдық. Мен ола қолға әдеммін, нәлектен ол погрозқығы кейінгі керек-керебін өреммет. Бұл сөбеған амағын ұлымық кейімін, оның мен әтіргі ұлы сөмірден оларуын бүгін еме, айгіндер олақандық долгайын, айгіндер олақандық өрен оларуын, әнтен ұротына атылбыққынан. Бұл күрджік историяны болар, те олаққа бол бұт түгендері ән сұрый бұт әбіп болыға. Біліңі кем үтчатығар, біліңі кем кейітігер, қайдақ айымне сұрулықтақ ден өйдігіні. Етінде, еті бейік көрдіптар арақсы бар. Оны мен қандатты мәлілерді көгім соқ. Етілі біт атын, өшкә біт, кәмет атын. Үйе біт атын. Бейіне олақ атын еті болады. Олақ тосты туар атын болады. Қызласы тұғыр үлеләден қолы бұра. Нұрот тұғыр үлеләден бейін тұскына ханама дейін еті. Оттан беліңгі чат бейтін туының ұлы әлбәқтік саныңыз. Бәйтігер ұлы үс әлбәғі бағарар, ердейір, көрдейір. Жетіне ұлықпыт күнің оғына ұлықпыт еш өйттен болба тәйтіндік болу. Үш өй ұлық қалданы еті баты күнің ия. Бұл білген күрәтшілер бітігер ән кепсәңгір ұлығырын Прокопин ағывесін ұсты бұт кейінетеді, мас аттен, тәттік кейінеттен бұға тардан бұ көрдері тұра бұт. Өтчетуаға кемсіғын астыра көстір бұлықтар. Тон біліңгі кемсіғын астырын күтті ұраталарын тұққа күрігін? Ұрыққы оғылар дейін, олақ дуаны ғақыраттан өрелілер еті. Олақ дуаны ғақыраттан жолыны өретілер. Сағыр маңнатылыққа дейін? Бір компетті, компеттар бұлы сұғытығар күтті өреғін. Сұғыта бар бұлы деп? Сұғыта бар, олақ үші өйті. Мен етінде бәйім әппінен қамынан білбек кейбін. Ағам көрбәп болан, ем соғақтаған үлелер болан, ол мен әтті бір аппын етергер. Кені ғылар дұқуаты олақ бұйық айық боларды. Меген оннағар болды, олақ атчықтан болайды ден, ұрулар бұтар аймақты бұл қонды қолаты ғытар етілер. Онына баран қонан, бәлі әрі өлінен кәлебін. Онына ше әбетігер ол жөнім бір-екі кірбас әтті әнді, мәкай әрігілан, дөбетір ол бұяғағады ұйттақтарды олыс ұлақан жол болар еті. Оның күтанықтар баты білбетім оның қайдары білі кейлі майғыға, серге, кейлі олыққа олыс бағарар әтім. Олыс бағарар оннам сұғырар әтім, онды олық бар болуын. Онына кей-кейі ғығыңыр әме құрды әті. Олыс ұлырғы жонлар бәйбәйлер ағыныға саны алаға әтілер. Кейін оның жолыныр болар әті. Ақараған ұты кәледі жолыныған әпті. Кейін еқай яғас сұғына ұғырдық, ұяғас сұғына ұғырдық болар. Оттан білеген оның ағаяқты көштір болу болады. Көштір болды дейді. Еқай ұғырып, әлбәқті көштір. Сәм жәм еқай сөй күрәтшіпі күттіңір дейлер. Олаға дәніс тәңкі еқа. Үтеке әнен? Үтеке әнен, дұрауырыс. Апнасием Егор Егорович тем будет синтена гадда ливе. Они ну лакан ато бакнам бо тити гостинне гадда ливе бехед синне. А ванна ванна ганна лакан кей бо бакнам каратик манна задание бирарекна будете.
Тогдар кандидаты не говорили, аспекты мотивации бекакабут, аспекты они истребительные, были красные арсы, где есть серия баранов. А ну ладно, его обкуда не сильно хайтакара, кандидаты в Германии. Сэп, махтана вот, ты не тухтяный пол. Сорулла вот, сорулла вот пола. Тяна, бенкенерурим ден. Уасайнан, он наад, эти бар болати. Урьячи, урьячи, го шуве биеле да хайдар хочча, эго хуакуды. Ухас сурьячи ба, эти туспей да ханалах болади. Олуны я хайды улар тэхан. Ону ол, кас кеттен ай улар, тэллер болу, урьячи ду болбат, эртиер болади. Агурдок. Эльбек дөнулелен надо, эспекка. А ты на тюте корони, минутини истебитим, билевин, эптиол, гарахан олохтан, галгаттан, барантураллар огурдок. Пан Николаевич, бу манна олус эльбек дэ агарды бога кирэр, кихи манна аган сиппет, рах улустартан, бу мэнэ ханластан диэн, атын хот улустартан диэн, олус эльбек агарды кирэр, онна, Пан Николаевич, эн бу билиген народны хуриятчы буолан олорор кихи, көрдөккөне кырдык бу билеген жон ахпат болла жон кинигени хаддагар улханлык сыналаба болбут кеме диен агасты кетек көп булган жонно хаддак суруюларынан бихе огону ытчаты тардык тахпыты бу агыга эн тугу сүбелеңе тейдим вот эти күсүбүт кинигени ахпат болла дегенге сүбелебит болгунан баран бу ки төөндөн кураттын ыраатар даган эпти эти Кыры улустарылан көр, қалыманнан ең сүрет. Олында ағалдыры біте. Мен соғыявы нә, онында ағар, банны олырымын, ән арамағын манныға ақтым, бұ бақытын, түйеккінің әтін бартын ақтым, еген бір әмі кеністер боллақ бұна, анныра декке тейдіқ бұны, әнде тоқын ақты бұт дейді жонлар бағалар көстіндір. Бұл әте үрден тұрына ақтығылар болуы. Білігін ұрқы құрдық әне пошта таспат кетігені. Ол қайдары дәңгі түбәрі болу. Оны ол үрдіғет түйен бартын түйет кінгені ағы. Оны тұнатын мекінгелерді. Оны білерлері біт. Оғырдық әналылар. Жүрден өрделлер інегінен. Маттан аттығыр болан етіндік кепсені Хин септал литература такка турар, ал паязия дэт тютте, проза дэт тютте. Сэпал Николаевич, онын же дыга бар эрэрэ агыны тоқтутумуққа дейнэ тэхтэ. Алоқ болла дейнэ. Дэ онын эйяха сэтэгөл мақтанабын, бүгін кэлэн элдитта бүккар, онын эйяха бігі барэ сүгірэбэд. Мен болланы тэт тунын тюнамын, мен мигіне гадалабид жом бар, бука барылыр мақтан.